Khaijakha Anthony Debbarma, Borok People Human Rights Organization ni khoroksa adong, bono bo haino proshno khaijakha. Tini tangwi Tripura rajyoni sorkar, Tripurani Mukhyamantri totha Swarashtra Mantri Biplab Kumar Deb ji tei bini police siring siring tong? Mo chini proshno. Tini Chandan Chatterjee ni boktwita bai Tripura o danga nangmano, aboni bagwi sabo dayi wngnai? Chwng tini chini press meet ni bisingtwi Tripura hasteni je sorkar, government no chwng dabi janogo, Chandan Chatterjee ebong omo hai jara sampradayik kok sanai borokni birudde ainni bebostha nahajakna wngthung bai. Ebong Maharaj ni birudde onekei sao, Maharaj sampradayik kok sao, wanjwi rokno mwkhra hwno. Maharaj wanjwi rokno mwkhra hinya. Maharaj wanjwi rokni bisingo jara Tiprasani birudde wanjwi rokno thansa wngdi hinai koyekjon neta rokno chajakya wngwi bo bolongo koyekta mwkhra tongkhai mwsani birudde borok ahaino chiriknai, chirikhoknai, u buphang ya u buphang baharnai, ahaibano mwsa mwkhrano kiriya, mwsa siringno tongnai hinwi sao. Chini kok bai tei kaisa kok tongo. Mayung khikrokgo swi swngma bai mayung ni kuno wngya hinwi hai se. Tar mane ki somosto wanjwino Maharaja mwkhra de hwnkha na swi de hwnkha? Bo wanjwini khoroksa khoroknwi netarok jara sampradayik kok sai tongnai, borokno se mwkhra bai tulona kha. Mo kok bo Maharaj sakha, tini wanjwi jara Kokborok bujinai, borokno chwng ma sao, Maharaja Tripura o sampradayik kuno poristiti naiya, kuno danga hangama naiya, bo santi naio. Bini bagwino koyek din age bo Maharaja sakha, je jara Kanchanpur o wanjwi rok khotigrosto wngkha, aborokno sahajyo khainani bagwi 1.5 lakh taka bo bini pocket ni rang DM ni thani yapharwi rinai ebong DM a borokno thangwi rang ridi hinwi bo ghosona khaijak. Tini proshno tongo, Chandan Chatterjee oro phai uskani mulok boktwita rwkha, wanjwino ek wngdi hwnkha, 1 taka rang da wanjwi khotigrosto wngnai rokno bo yaphar rwkha? Ha? Ar je Maharaj 1.5 lakh taka DM no bo yapharwi rinai koyek din pore no, a borok khe tini wanjwi rok sampradayik hinwi chongo, mono bo chwng mansuk tai. Bini bagwi chini Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno chwng sao, chwng thansa ma tongnai, chwng thansa khaino chini odhikar no adai ma khainai, Bharat Sarkar bai chwng kok ma sanai, oro Maharaja tongnai, Ranjit Debbarma tongnai, INPT, NCT, IPFT, Tipraha, TSP, Patal Kanya jotto borok chwng tongnai, TSF tongnai, somosto NGO, civil societies, tamo Anthony, tamo bibhinno adongrok, borok pal mili chwng bai kendriyo sorkar achukna nangthung, chini dabi chwng ma tongnai. Aswk. Sir.